Ut naq tatwulaq sa' choxa, K'aru xye xawe'? Rik'in ru'uj raq' rik'in xtz'uumal eere te'xch'olob' naq a'an li Kristo Jesus. Wi ink'a' xatruuk xch'olob'ankil eerib', ma puch chiru li Qaawa' tatruuq xch'olob'ankil? Ma wankex arin? Arin jo'kan naq ninye komon, xb'eenwa qatzolaq li na'leb' a'in. Qatzolaq li tije'k, qak'ulaq li tije'k xb'aan li qa'iglees, xb'aaneb' laj k'anjel, xb'aan li xchaq'rab' li Jesus. Sa toowulaq xyeeb'al. Ma nekeeril chanru naq neke'xk'e li xpoem li kok'al sa' li escuela? Xe'xtzol rajlal rajlal ut naq xe'wulak aran chanchan tikwi sa' xch'ool x'ala naq taawil Mi bandera nuestra banda ink'a' chan ru neke'xye. Tz'aqal nanaqlok chiru. Jo'ka'an tqak'ul sa' xraqleb' aatin. Pero wi ink'a' xqatzol qib' arin sa' ruuchich'och', Wi yoo qajosq'il xkoo sa' li tijok, wi yoo qach'a'ajkilal naq xkoo sa' li tijok, wi yoo kiqix yal re rajsinkil li qu, wi siq xkux chaq injosq'il xik re sa' tijok, moon nakanaw. Ma sa re ch'ool? K'ehomaq junaq xsa' xch'ool li moko xinye ta ani, maji' xinye ani teek'e xsa' xch'ool, meek'e wa. K'eemaq xsa' xch'ool li xmusiq' laj Leonardo. Ma yo'yo li Musiq'ej? Ma yo'yo xmusiq' laj Leonardo? B'ar wank anaqwan? B'ar wank anaqwan? Eh, aran xextil. B'ar wank anaqwan? Xko'oleb'. B'ar taawaj xik? Sa' li ak'il na'ajej. B'ar taawaj xik? Sa' santil na'ajej. Sa' santil na'ajej. Kawresimaq eerib'. Tiqo'maq eerib'. Jalamaq eerib'. Meech'e' chik li chu chan. Meech'e' chik li ink'a' us chan. Porque ink'a' nawaj laa'in, k'amamaq chaq li siil eechej xink'e re chan li Qawa' Dios. Sa' xraqik taqil Isaías 45, 23. Li tsik'oq re. Sik' chik Qawa' Julik ajwi' laa'at wank aasantil hu. Isaías 45, 23. Aniho laa'o chiqajunilo? Laa'o rochoch li Qawa' Dios. Yemaq chijunilex, aniho laa'o chiqajunilo? Rochoch Qawa' Dios traj chaab'il. Rochoch Qawa' Dios traj ch'ina'usaq naq toxtaw. Rochoch li Qawa' Dios traj saab'esinb'ilaq naq toxtaw. Ut ani a'an? B'ar wank li rochoch li Qaawa'? A'an li qaam wank arin. Tos komon, k'a'ut naq naqach'ik qib' sa' li ink'a' us? K'a'ut naq naqach'ik qib' sa' lix k'anjel li ruchich'och' li moko a'an ta traj li Dios qik'in? Nink'e xsahil aach'ool ana' chab'a b'ar tik wankat li rixaqil li kamenaq Leonard? B'ar wankat? Moko yatwaj ta twil aawu, pero chak'ojob' laach'ool ana'. Xak'ul li rahilal sa' li hoonal a'in? Moko aajunes ta. Naab'al yookeb' xk'ulb'al sa' ruuchich'och'. Ut a'in li qayu'am li tqataw arin sa' ruuchich'och'. Ninpatz' chawu sa' xk'ab'a' li Yos, wi nakaak'e aach'ool sa' li Iglesia, maakanab' li Qawa' Yos. Wi nakaayal aaq'e sa' li Iglees wulak sa' rochoch li Qawa' Yos, tijon chirix laasumaatin. K'iiresiheb' laakok'al xk'e aawe li Yos. Laa'in xwa'iresi li winq a'an aj trab'aaj, wa' aran rochoch chankeb'. Xk'utum naq aj trab'aaj li winq. Tijon chirix a'an. Maakanab' maakanab' aawib' sa' ruq' li ink'a' us laa'at. Q'axtesi aawib' re li Qawa' Yos. Tijon chiru li Qaawa', a'an taa'ochb'eeninq aawe xk'iresinkileb' li laakok'al li xkanab' li kamenaq Leonardo. Ma xataw wa'? 45, 23, aran tinraqe'q. Isaías. K'e. Sa' xk'ab'a' li loq'al xinye injurament, Sa' we x'elk li tz'aqal yaal, jun li aatin xaqxo xwankil chi junelik, chixjunileb' te'xwiq'ib' rib' chiwu, chixjunileb' te'yeho'q jurament, ut te'xye naq ka'ajwi' rik'in li Qaawa' wank li tiikilal ut li wankilal, k'ajo'aq xutaaneb' naq te'sutq'iiq chaq wik'in, jo' k'ihaleb' li xik' nake'ilok we. Raatin li Dios. Ex komon, li aatin a'in, b'ar xchal xerab'i? B'ar xchal li aatin a'in? Rik'in xtz'uumal re li Dios. Sa' we x'el chan li Qaawa'. Rik'in juramento tinye naq ink'a' tinb'atz'unq. Ut komon, K'a'ut naq naqachal, naqachap li raatin li Qaawa', naqachap li qapaab'aal jo' b'atz'uul, naqachap li qapaab'aal, naqachap li qa'iglesia chanchan ta wi' maak'a' xyaalal, naqak'e chi se'eek li qa'iglesia, naqak'e chi patz'eek li qak'anjel, naqak'e chi patz'eek li kub'iha', naqak'e chi patz'eek li sacramento xqak'ul sa' li qayu'amil cristiano católica. Ninkanab' cho'q eere chejunilex li we'ko, qatzolaq li tijok hermano. Qatzolaq xik sa' li iglesia. A' chi naq toowulaq chiru li Qaawa' ut laj kab'ej tixpatz' qe, yal rik'in qaxiw ink'a' chi tooruuq xyeeb'al, yal rik'in qak'a'uxl, porque ink'a' xqak'aytesi qib' arin sa' li qakomonil. Ma sa leech'ool chejunilex? Arin komon, B'antiox li b'oqb'al jo' profesor, xink'ulun jun k'amokaq, kama' xinye, wanko sa' li qasector, wanko sa' li iglesia, wanko sa' li qak'anjel, komon maqak'e chi ke'ok li qak'anjel. Qatzolaq qib', toj tzole' naqaj, toj wan xkomon li na'leb' maji' naqanaw, qatzolaq ex komon, jo'q'e chik tqatzol. Maqakanab' re wulaj, maqakanab' re kab'ej, qatzolaq anaqwan chiru li kutan a'in ut chiru li q'oqyink. Qatzolaq ajwi' li tijok ex komon. Naab'al li komonil ink'a' naqanaw li tijok ex komon. Naab'al li komon, naab'al qe laa'o ink'a' naqanaw li tijok chiru li Qawa' Dios, chanru naq tootijoq chiru li Qaawa'. Xchal li raatin, chunchu'ko. Xaqlinqex chixjunilo chunchu'ko, chunchu'ko xaq. X'ok li tijok, rilb'al qixik xoo'ok, xqab'otz' li yib' aj celular xoo'ok rilb'al. Xoo'ok rilb'al xka'xik li wank xqak'at, xoo'ok rilb'al xpo'ot li jun, yo li tijok. Ut naq toowulaq sa' li choxa mink'a' xawe'i naq rik'in xtz'uumal qe tqach'olob' ani li Kristo. Ma sa leech'ool chejunilex? B'antiox eere komon, wi oxib' li na'leb' a'in li naqak'am chaq cho'q qe sa' komonil, b'antiox jo' a Roberto, b'antiox jo' a Miguel, chek'ojob' lee ch'ool ut yalamaq eeq'e sa' li paab'ank. Wi xext'ane', wi xekanab' li paab'ank, wi xekanab' xb'ehil li Kristo, anaqwan xhoonal naq taaye, Tinxik, at Qaawa'. Tinsuq'iiq, at Qaawa', jo' xye li alalb'ej sachenaq. Anaqwan tz'aqal x'ok chi rilb'al naq numtajenaq pe' xrahil x'ok xk'ulb'al ut sa' rochoch linyuwa' k'ajo' li na'ajej. A'an qayeeq anaqwan chixjunilex xkomon, mare nach'inaak aach'ool, mare taawaj xkanab'ankil li paab'ank, mare taawaj xjachb'al aawib' rik'in laawixaqil, mare taawaj risinkileb' laakok'al jo' jun li qana' xe'reb'e wer chi k'ixqi, xkana' chi t'ust'u li k'ula'al sa' li kamion ut ani a'an? Mink'a' na'b'ej a'an. Wan qe nak'uluk re sa' li Ut qakanab'aq xk'oxlankil li laas xkomon li b'an wan aran teken re ixim, qakanab'aq xkomon xutaanal cho'q re laj paab'anel naq tixyatz' rib' sa' rochocheb'. Ma toowulaq sa' choxa rik'in a'an? Ta xkomon. Li mas ra nake'k'a. Toje' xe'xye we jun li junkab'al. Xe'ok li xch'e'b'al rib' sa' li rochoch. Xpo li b'eelomej, k'a'ut yate'kalaaq? Xe'wulak li alal k'ajolb'ej, pero neke'kanlok li lix laj sub'el li kape, xe'snumsi li li q'oqyink li na'b'ej yuwa'b'ej xq'usb'aleb' xsik'b'aleb' b'ar xkoheb' linkok'al, neke'kanlok xsa' ma chapok wakax tb'i yookeb' xtaakoheb'. Xkomon naqak'e chi patz'e'k xk'anjel li Qaawa'. K'a'ut? Kama' xinye, naqamin ru xik sa' li tijok, naqamin ru xik sa' li culto laa'ex laj evangelio. Hermanos católicos, evangelio ut carismático, qak'ehaq qach'ool b'ar wanko ut qakanab'aq ajwi' xmajewankil qib' arin sa' ruuchich'och'. Qakanab'aq xtz'eqtaanankil li qapaab'aal. A laa'o ink'a', a ink'a' laa'in, a moko jo'kan ta a'an, a jalaneb' wi' a'an. Ink'a' xkomon xqab'i rik'in ru'uj qa' toxqach'olob' li qayehom qab'aanu. Cheril eerib' xkomon, Qawa' Dios chikanaaq eerik'in, wi oxib' li aatin nikolqaseraq'i sa' rochoch Qawa' Roberto, Qawa' Roberto chak'ojob' laach'ool rik'in xkamik laakach'in. Qana' Isabel, Dios chikanaaq eerik'in. Toj sa' junaq chik li kutan. B'antiox eere chejunilex. Us, junaq sahil ch'ool cho'q re li qakomon laj k'anjel li xseeraq'i li raatin li Qaawa' Dios, yaalaq b'i'an junjunq qe xk'ul jo' chanru xtaw ru pe yaal. Ch'ina'us li raatin li Qaawa' li xqatzol sa' li hoonal anaqwan, a'b'anan Chan ru xwulak sa' laa ch'ool laa'at kutan saqen chawu? Nawulak jun li hoonal anajwan naq taqak'e li qachaab'il mayej. Jwal us ajwi' pe'yaal wan jun li komon nakawresinb'il li taanume'q xxokb'al li qamayej. Ink'a' re ta naq laatz' chi us, pero wan jun li komon meere sa' li qayanq pe'yaal toomayejaq chiru li Qaawa' jo'kan naq te'xye resil jun li qab'ich eb' li qakomon. Yoko chi b'ichank rik'in li b'ich wank sa' li 29 re la tinta, Li Qaawa' kixk'e qayu'am, kixtoj rix qamaak naq kikam. Maa'ani naru tmaq'o'q qe, qaraab'al naxk'e qe li Kristo. Wi laa'o tqakuy li rahilal li k'aru taachalq sa' xb'een li qayu'am, a'an li ch'olch'ooq chiqu laa'o li wanko arin. Jo'kan naq li hoonal anaqwan nawulak b'arwi' laa'o ajwi' pe yaal taqapatz' li rosob'tesihom li qaDios sa' xb'een li junkab'aleb' a'in pe yaal. Ka'ajwi' naqatz'aama cheru laa'ex li junkab'al wank aran qana' Estela, alal k'ajolb'ej malaj li asb'ej, iitz'inb'ej, na'b'ej, yuwa'b'ej cho'q re li xq'ax suq'i. Chexnume'q chaq arin. Nawulak jun li loq'laj hoonal b'arwi' taawanq li loq'laj tijok chiru li Qaawa'. Taqakanab' leeyu'am sa' ruq' li Qaawa' naq a'an chi taab'eresinq eere chalen chiru li kutan chalk re chiqu. Pe'yaal jo'kan yooqex chi nume'k ak wank jun li komon li ak kawresinb'il naq tixk'am qab'e sa' li loq'laj nimla tijok li taaqab'aanu sa' li hoonal anaqwan. Jo'kan, ye naq texruhanq chi nume'k o malaj laa'at sa' li na'ajej texnume'q chaq qana' Estela, li ixaqil li asb'ej, li na'b'ej cho'q re li qakomon pe'yaal, chexnume'q chaq sa' li na'ajej ink'a' reetal naq yamyo pe'yaal jo' xjultika, ninye naq wankeb' li alal k'ajolb'ej li kok'aleb' pe'yaal. Nintaw ru naq kok'eb' chiru lix yu'am. Maji' jwal neke'kutano' chiru k'aru li xk'ul li Yuwa'b'ej cho'q reheb'. Ab'anan, li Qaawa' Yos a'an li chitenq'anqeb' re naq yooqeb' chi k'iik ka'ajwi' sa' rosob'tesihom li qaYos, ka'ajwi' sa' rilb'al li Qaawa'. Jo'kan ninkanab' xhoonal jun laj k'anjel naq tooxk'am sa' li loq'laj tijok anaqwan. Tooxaqliiq sa' komonil. Taqab'antioxi li loq'laj aatin li xqatzol sa' komonil chiqajunilo. Ninnaw naq wan li quq' tooxaqliiq wi' sa' komonil. Chootijoq wi' chirix li qana' Estela, li oxib' t'oroleb' li k'uulaleb' li xe'kanaak arin sa' ruuchich'och' jo' ajwi' qawa' Roberto, qana' Cristina ut qawa' Miguel, qana' Isabela. Chootijoq wi'. B'antiox at qaSantil Yuwa'. Naqanima aawu, naqaloq'oni aawu, at Qaawa', laa'at aj eechal re li qayu'am naq toj wanko arin sa' ruuchich'och'. At Qaawa', at inYos, xqab'i laawaatin, xqab'i laachaq'rab', Chanru tqab'eres li qayu'am arin sa' ruuchich'och'? Xb'aan naq laa'at, at Qaawa', laawajom a'an naq tqasik' li qayu'am xb'eenwa arin sa' ruuchich'och'. Tqakanab' li wank sa' li ruuchich'och' chixjunil li maa'usilal, kaqalik, elq'ak, k'a' ta chik ru chixjunil li naqarahin naq toj wank li qayu'am arin sa' ruuchich'och' Qaawa'. Ab'anan laa'at, at Qaawa', nakanaw li xyu'am li junjunq, laa'at kutan saqenk chawu. Naq rik'in ajwi' xtz'uumal li qe, rik'in xb'een li quq' toxqaye li qab'aanuhom chiqajunqal, at Qaawa'. At Qaawa', at Yos, Arin nokooch'utla, arin wankeb' laawalal aak'ajol sa' xjunkab'al qawa' Roberto, qana' Cristina, rochb'eeneb' li ralal xk'ajol at Qaawa'. Sa' xk'ab'a' li xraqik li xyu'am jun li qakomon li xwank sa' li ruuchich'och'. Ab'anan, at Qaawa', li xsum aatin a'an qana' Estela, oxe't'oroleb' li kok'al xe'kanaak arin sa' ruuchich'och', at Qaawa'. Ninkanab'eb' rub'el aawuq' rub'el aawuq' li xyu'am. Naq laa'at chatb'eresinq re qana' Estela, chak'e li xkawilal roq ruq'. Chak'e li xsahilal xch'ool, at Qaawa'. Jo' ajwi' li k'uula'aleb' che'xk'iiresi taxaq sa' xyaalalil, at Qaawa'. Ink'a' taxaq te'ch'inaaq xch'ool chaloq'oninkil, chapaab'ankil, at Qaawa', naq toj wankeb' li xyu'ameb' a'an. Yaal naq arin sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, Qaawa', Chixjunil li rahilal, chixjunil li ch'a'ajkilal natawmank, nak'ulmank, at Qaawa'. Ab'anan, Maakanab' xjunes li saajil na'b'ej a'in. Chawochb'eeni, chak'aak'ale, chiwanq sa' li xjunkab'aleb' rochb'een li na'b'ej yuwa'b'ej qawa' Roberto, Ana Cristina. Naab'aleb' chik li xkomonileb' li junkab'al a'in, at Qaawa'. Arin nawulak li hoonal naq nawank li komonil tijok xb'anyoxinkil li qayu'am naq toj yo'yooko, naq toj kawo, at Qaawa'. Wa Dios, chawilaqeb', chawochb'eenikeb' chiru li kutan junjunq. Ka'ajwi' laa'at chatmuheelanq reheb', at qaSantil Yuwa'. Jo'kan ajwi' qawa' Miguel, Ana María Isabel ut li asb'ejeb' li tz'emajeb' cho'q re qawa' Leonardo. Laa'at nakatnaw re li xyu'ameb' jo' chanru naq xe'wank sa' li ruuchich'och' chirib'ileb' rib'. Chawilaqeb' chatenq'aaqeb' ajwi' at Qaawa'. B'anyox aawe jo' li na'b'ej Qana' María Isabela chawilaq chi wank sa' xjunkab'al Qaawa'. Chi rochb'eeninkil ajwi' li ralal xk'ajol mare wank li ralal xk'ajol toj wankeb' chiru. Chawilaqeb' chatenq'aaqeb' at qaSantil Yuwa'. Laa'at chatb'eresinq re at Qaawa'. Jo' ajwi' jo' Leonardo li xwank sa' xb'een a ruuchich'och'. Chakuyaq li qamaak sa' komonil, Qaawa', ka'ajwi' laa'at nakatnare li qayu'am chiqajunqal. Yaal naq li tz'ejwalej arin tkanaaq, arin t-oso'q, sulul pojtz' tsutq'iiq wi', at Qaawa'. Ab'an li Musiq'ej xasi qe, aawik'in xchalk, aawik'in ajwi' taasutq'iiq, at Qaawa'. Ab'an Qaawa', naq tatk'ulunq sa' jun li kutan chi raqok aatin, rik'in xyehom xb'aanuhom li junjunq, rik'in xb'een li roq chan laawaatin chan laachaq'rab'. Yaal a'in, at Qaawa', maajun iloq re, maajun tnawoq qe chiqajunqal, ab'an laa'at kutan saqenk charu chawu, chanru naq naqaq'ax li kutan, chanru naq naqanumsi li kutan junjunq, Qaawa'. Chakontiniheb' li kok'al rik'in laawankilal, at Qaawa'. A'an taxaq li xna'b'ejihom li qaloq'laj na' Santa María ch'ochb'eeniq re li saajil na'b'ejin qana' Estela rochb'eeneb' li ralal xk'ajol. Ut a'an atakil li xmuhelahom li Santil Musiq'ej chi k'aak'alenq re ch'ochb'eenink re. Chak'ojob' xch'ool, Qaawa'. Laa'o maak'a' tooruuq wi' chk'ojob'ankil xch'ool. Chawochb'eeniq chiru li xyu'am li chalk chik re chiru, at Qaawa'. Li jok'aal chik li ak xnume' li ak xnumsi, a'an ak xnume', at Qaawa'. A'an chik li chare chiru. Chixk'ehaq xch'ool chi wulak sa' li komonil, ink'a' taxaq chinaaq xch'ool chaloq'aninkil, Qaawa'. Ninnaw naq li saajil na'b'ej a'in neke'oken sa' laa k'anjel, a'an laa wajom naq took'anjelaq, ab'anan chixjunil chiqe naq qakanab' xb'aanunkil li wank sa' ruuchich'och', rahilal, ch'a'ajkilal, kaqalik, chixjunil a'an ajwi' nakak'ut chiqu sa' li hoonal a'in, Qaawa'. B'anyox aawe laachaq'rab', b'anyox aawe laawaatin, at Qaawa'. Arin wankeb' laawalal aak'ajol laatenamit li jarub' xe'ru chi k'ulunk, chawilaqeb', chawochb'eenikeb', at Qaawa', jo' ajwi' xsaaraq'ink re laawaatin, chawilaq, chawochb'eeni, jo' chanru naq xk'ulunk sa' li qakomonil, a'an ajwi' naq chiwulaq sa' li xjunkab'al, at Qaawa'. Jo'kan naq sa' li hoonal a'in, ninkanab' xaq ru'el aawuq li xyu'ameb' li junkab'al a'in, Qaawa'. Laa'at chik tatkanaaq rik'ineb', laa'at chik tat-ochb'eeninq reheb', Qaawa'. A'in moko nanaqe' ta li tijok, a'an b'an junelik wank li tijok, Qaawa'. Ka'ajwi' laa'at nakatnawe li xyu'am li qakomon. Maajun truuq Loq'oq re li xyu'am Qaawa', jo' najtil toowanq sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Yal laarahom laakuxtaan naq naqak'ul naq naqamaatani li junjunq chi chihab' li junjunq chi kutan, Qaawa'. B'anyox aawe. Chawilaqeb', chatzaqeb', Qaawa'. Wank ajwi' li k'anjel li xb'aanu li xjunkab'al, ab'an Qaawa' kixkuy naab'al chaq chihab' chi k'anjelak sa' li nimla tenamit Guatemala, naab'al tana li k'a' tana wank tana junal ink'a' xchal li wa, ink'a' xchal li ha' Qaawa', pero a'an xnume' xraqe' ut anajwan maak'a' chi najk'oxla. Ka'ajwi' laa'at Chatk'uluq re chi hilank sa' tuqtuukil usilal, Qaawa'. Yos Qaawa', laa'o li toj xookana, chixjunil taachik li tchalq, chixjunil taachik li tqak'ul, ab'an Qaawa' moohakanab' chixk'ulb'al chixjunil li rahilal. Choohaawilaq, choohatenq'aaq sa' komonil, Qaawa'. B'antiox aawe, a' yaal li b'ar naloq'onink laawalal aak'ajol, Xe'k'ulun chi tijok chi b'antioxink sa' li junkab'al a'in chirix lix yu'ameb', ka'ajwi' laa'at nakanaw li junjunq Qaawa'. B'antiox aawe li jarub' xe'ru chi okenk, li jarub' xe'ru chi ochb'eenink chiru li q'oqyink ak xqanumsi chaq Qaawa', ab'an laa'at ajwi' tatk'uluq re, tatk'ehoq re lix q'ajkamunkil li junjunq Qaawa'. A'u xaq a'in naqakanab'. Sa' xyi laawoq, sa' xyi laawoq, ut insantil Yuwa' naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukristo. Sa' komonil tootijoq rik'in li tij, At qaYuwa' wankat sa' choxa. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilaatinanb'il ta laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal wankilal, chi'uxq ta li kawaj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e ta qehom li qawa chi rajlal kutan, chakuy xsach qamaak, jo' laa'o xmaak ani maakok' chiqu, moohaakanab' xt'ane'k sa' li aaleek, chookalaq b'an chiru li maa'us, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nujenaqat chi santil usilal. Wank li Yos aawik'in, usilaatinanb'ilat chi xb'een xteepal ixq, usilaatinanb'il Jesukristo laawa'. Santa María, laa'at xna' li Yos, yaab'a li Yos sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Mare rub'eetal naq taqaraq li loq'laj k'anjel a'in, te'xsik' jun li qab'ich li qakomon re xb'antioxinkil, chirix a'an taqatijoni ajwi' li tij sa' xraqik terq'usinb'ilaq. Taqab'icha li b'ich wank sa' li 172, B'antiox, b'antiox aawe, at Qaawa' Dios. Toxaaq, jo' neke'xjultika pe'yaal naq eb' li komon li yookeb' chi ilok li loq'laj k'anjel li yoo chi wank pe'yaal sa' li junkab'alil, jo' neke'xjultika li junkab'al naq wankeb' chaq yookeb' chi ilok toj aran sa' li ab'l aj tenamit aran Estados Unidos, chankeb'. Neke'xpatz' li b'ich li kixb'icha ajwi' chaq li qakomon naq xwank chiru lix yu'am jo' xjultika. Wank jun li b'ich li kixwotz sa' li ch'uut re li qa-Iglesia Catolica pe'yaal naq Toj wan lix yu'am sa' li ocho de mayo, pe yaal, jun li loq'laj b'ich kixb'icha, kixwotz rik'in xsahil xch'ool, jo'kan naq neke'raj naq taqawotz, ka'aj chi taqab'ichan, chi taqaraq li loq'laj k'anjel, jo'kan naqapatz' chiruheb' laj wajb'anel laj b'ichanel te'xkawresi li b'ich li naqataw sa' li numero 15, Laa'o rajlal doming wanko sa' komonil. Re naq taqak'e xsahil xch'ool eb' li komon ajwi' li yookeb' chi ilok li loq'laj k'anjel li xwan sa' li loq'laj junkab'al a'in.